Poila sab ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh farmer beneficiary khan para tu hoile, notun beneficiary khan para tu hoile farmer registration number tu kineka pabo, eneka hota baji kuri thake aro comments bi kuri thake. Etu karne farmer beneficiary khan laga registration number tu hoile online te kina bichari na pabo, etu la opor te apni khan ke etu video loi ani di ase. Etu karne najania khan aro nabujia khan para tu hoile aro bi banai dibi, etu tu kina pabole laga ase, eneka shortcut te video banai di ase. Etu karne ama khan eke logot sabo. Know your registration number koina type kuribo, nohoile PM Kisan registration number koina type kurile bi hoi jabo. Ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te know your registration number koina interface ena dikhai dibo. To etu ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo, PM Kisan Samman Nidhi Yojana laga know your registration number koina interface ena next page khulibo. Yate tu hoile mobile number aro Aadhaar number koina duita option tu ama khan dikhibo parise. Etu tu hoile search by koina dikhibo. To yate tu hoile sobse easy tu hoile Aadhaar number touch kurina bichara etu hi joldi aro easy pai jabo. Etu karne moikhan tu hoile yate Aadhaar number touch kuribo, ena kurina captcha code same to same niche te touch kuribo. Etu piche te get Aadhaar OTP etu ke click kuri dibo. Get Aadhaar OTP ke click kura piche te apni la phone te Aadhaar OTP to ahi kena thakibo. To niche te OTP tu hoile touch kuribo, ena kurina get details ke click kuri dibo. Get details ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile registration number NL para start kura tu hoile yate show kuribo, aro name apni laga farmer registration laga naam tu yate show kuribo. Etu tu hoile tu registration number ase. Ketia apuni status check kuribo, etu time te NL para start kura registration number etu touch kurina apuni status sabo pare. Etu karne apuni tu hoile etu NL para start kura nine digit number thakibo, etu tu hoile apuni copy kuri loi kena rakhibo. Piche te hoile bi apuni etu number tu touch kurina status tu check kuribo paribo. Etu karne kunba beneficiary khan, notun beneficiary khan para tu hoile registration number tu kina pabo aro kot para loi kena status tu check kuribo, eneka hota baji aro comments bi kuri thaka karne apni khan ke etu short para video banai di ase. Kunba najane khan karne bana la ase etu tu. Aro poila laga video te bi already banai na thakibo koa nishina, etu kunba tu jani thakibo, hoile bi notun khan karne etu video short para banai di ase. Aro tena karne channel ke kunba notun ase koile tu subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi, aro apni khan ke update tu hodai loi ani di thakibo koina etu short para video banai di ase. Kiman jon para sai dise, bishi khushi paise. Etia karne mani for more update sai thakibi, tena kate.